Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung keha YouTube ni setting abo no se nailai na. Abo YouTube ni setting khe buktima hing khe, chung YouTube video khusa sing khe ba YouTube apps khusa sing khe, aboro wo bung sasaoh wo automatic video play ongmo, ba chung play khe ya pho bung sasaoh wo video play khe ye ongmo, abo ma no brekhe ye off khe yag nai, tini chung abo ma no se nailai na. Khe taoh wo ang nrao no YouTube khusa ye phnuh nai, bo YouTube apps nrao nai nuh khna, khe nrao pho nrao ni mobile phone no YouTube khusa di. Khe bodei khe YouTube khusa sing khe, boro nrao automatic video play khe ye nai nuh nai. Khe nai di, boro wo bo sahka ni ads taoh wo bo play ong tong ha, boro ang play khe ya, mungha pho khe ya, arpho boro bung sasaoh se play ong tong. Khe taoh bo mungthaoh ya tre video pho chung jang tola pho scroll down khe khlai nai. Taoh wo nai di, bo tola wo bodei khe phaikhlai ha. Bodei khe video scroll down khe khlai ha, taoh for example bo keha. Nai di bo Dongur TV channel ni keha tong ou. Bo video nai di, bo bini channel ni video no ang play pho khe ya. Arpho boro wo bung sasaoh se play ong ou. Khe tre tre pho no are chung je thing yo thaoh nai, aboro ni video chung play khe ya pho bung sasaoh thaoh nai. Khe nai di boro wo tre video rao pho nai di, boro bodei khe ye bung sasaoh play ong tong ou. Khe bodei khe play ongmo problem no chung brekhe off khe yag nai, ba bo no chung brekhe solution tuikhlai nai, tini ang nrao no bo video wo paha process phnuh ye ri nai. Hing khe bodei khe chung YouTube apps khusa sing khe, bodei khe bung sasaoh automatic video play ong tong ha sing khe, chini internet pack rao kma rao pho tre bang khe ye haing ya ongmai ou, khe tre phut phut internet pack rao pho paimai ou. Khe abo ni baoh panda chung bo setting no off khe ni nang ou. Bo setting no off khe nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai. Nrao jang sahka wo nrao ni channel logo nai nuh nai janja ni bo sahka mkhrouh thaoh wo, boro nrao waiha click khe ri di. Khe boro click khe ha. Boro click khe pai khe nrao tma ma khe nai, setting hingmo click khe ri di. Bo setting hing ye tola wo nrao nai nuh khna sing khe bo setting hingmo click khe ri di. Setting hingmo click khe pai khe boro wo chung tma ma khe nai, bo keha general hing tong ou. Khe bo general hingmo wo click khe ri di. General hingmo click khe pai khe boro nrao gbangma option malai nai. Hing khe taoh khe nrao tma ma khe nai, jang bo keha nai di, playback in feeds hing ye tong ou. Bo playback in feeds hingmo wo nrao boro wo click khe ri di. Khe boro click khe khe, boro nrao nai nuh khna nai di, boro playback in feeds hingmo wo boro wo always on, hing khe tre keha khebu wifi only, akhe tre keha khebu off hing ye tong ou. Hing khe bo always on hingmo nrao select khe ye tong ha sing khe, bo ma video bung sasaoh automatic play khe ye ong nai nrao ni YouTube apps khusa khe. Hing khe tre bo wifi only hingmo bo no chung taoh wo nai di, ang bo wifi only hingmo select khe ri ha. Bo wifi only hingmo select khe ha sing khe tma ong nai, nrao ni net pack bai nrao sasaoh ni internet pack bai khe use khe pho le nrao ni video play ong ya nai. Himba arpho nrao keha suh thing yo hotspot ba wifi ni chiyop connect khe nrao keha suh thing hotspot rao la hing ha wifi dei khe nrao wifi bai use khe ha sing khe nrao ni video play ong nai. Hing khe chung abo no paha je khe pho chung wifi bai use khe pho ba chini internet pack bai use khe pho chung video no play ong ya khe khe yag nai ha sing khe chung bo off hingmo bo no select ma khe nai. Khe bo off hingmo select khe ri ha sing khe tma ong nai, chini video tre play ong ya nai, automatic play ong ya nai. Khe taoh ang nrao no bo off hingmo wo select khe phnuh nai. Khe off hingmo wo select khe ri ha. Off hingmo select khe pai khe taoh wo chung back khe thanng nai. Khe taoh wo back khe phai ha. Taoh wo back khe phai ha sing khe nrao nai nuh khna, taoh wo boro wo bung sasaoh automatic play ong ya thanng. Khe nai di taoh wo boro bodei khe phai nai. Khe nai di. Tre boro wo time pho le bo video play ong ou. Khe nai di taoh nrao nai nuh khna boro wo automatic play ong ya thanng keha video pho. Khe tre pho no chung thanngkhlai nai. Bo nai di time pho ni video boro play ong ou automatic. Khe taoh nrao nai nai ha sing khe taoh boro wo play khe ye nuh ya ong ye thanng nang khna. Khe bodei khe ye chung bo YouTube ni automatic video play ongmo no chung bodei khe ye off khe lamai ou setting yo thanng ye. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna ye, brekhe ye chung YouTube wo automatic video play ongmo no off khe yag nai abo joto suh process rao no. Khe nrao bo video no chaya asing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta asing khe nrao subscribe khe ri di, tre bodei samung chama videos rao nrao buskang pho nuhsao phimai nai bo panda wo. Khe chung chihma lai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, no video no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni bo panda wo no joto no khakchang ha.